Isabay man po niya to sa satuyang mga pamibi asin sa laog kaining Santa Misa ang mga minasunod na intention. Pasasalamat sa kahagadan ni Roberto Abordo and family, Escalador family. Siringman pasasalamat ni Dana A. Alpajaro, ni Rod Rafael, asin ni Gemma Alcantara Lieba and family, Marjorie and Maria Sina Fabri, Michael Angelo Alcantara Lieba. Special intention for healing of Jairus and all the kids of pediatrics ward of BR HMC. Kahagadan ni Nora Bandagosa. Siringman, special intention para kay Sunya Daikoko. Kahagadan ni Maria Selvia Rafael. Para sa kapahingalo ang mga minasunod na kalag. Para sa kalag ni Dennis asin sa gabos na kalag kang Maxwell family. Para sa kalag ni Jerry asin ni Edita, kang Sinahunon family. Siringman para sa gabos na kalag, kahagadan ni Mario Basilieva and family. Para kay Jaime asin kay Virginia, ni Virgie Fabri and family. Para sa gabos na kalag, kahagadan ni Jenny B. Lagasca. Para sa kalag ni Joaquin, kahagadan ni Natividad de la Rosa, asin para sa gabos na kalag.
Diyos, maray na aga sa indugabos mga tugang. Ngunyan iyong ikaapat na Domingo kang Adbyento. Ang Adbyento patapos na, asin ang satuyang atensyon, pasiring sina sa pagkamundag kan satong kagurangnan. Ang Domingo ngunyan nagpapagirumdum sa to, kang pagkuyog asin pagtubod kan mga tao na nagandam kang dalan. Lugod magikitang siring ki Maria asin Jose, na nagsarig sa kabutang kan Diyos, asin ninako ang paraligtas sa saindang mga buhay. Sa paghalat asin paglaom, inaandam ta ang pagkamundag ni Jesus na nagdara sa to ning pagkamuot, katuninungan asin kaligtasan. Andamo niya to ang satuyang mga puso sa pag-ako sa iya. Banwaan ni Diyos ang mamamayo kan satuyang Santa Misa, iyo sa Reverendo Padre Leandro P. Morello. Matindog po ang gabos, asin sa maugmang tingog, awito niya to ang awit sa pagpuon.
Sa ngaran ka Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An grasya ni Jesu Kristong kaguragnanta, an pagkamot kan Dios. Asin ang pagsumarok kan Espiritu Santo mapas sa indugabos. Asin sa imong espiritu. Sumarahay na aga po sa indugabos mga tugang. Diyos maray na agaman, Father. Giraray, ngunya nagkakatiripon kita sa magmang espiritu, sa pag-umaw asin pagpasalamat, sa dakulang biyaya nin kaligtasan, ang pagkamundag kan sa tuyang kagurangnan. Tanda kan pagkamot ni Dios, kan siyang pagkahera. Ngunyan, padagos mangitang maghagad ni tabang ki Santa Maria, nalugod kita, ibahan niya, na mamidbid ang sayang aki, makasunod sa iya, tanganing makamtanta ang dardarang kaligtasan. Ngunyan, bago kita magpadago sa pagdulot kay ng Santa Misa, sa tuungunang rumdumon, pagsulsulan akoon an sa tong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadji ako ki Santa Maria, Danay na Virhen, sa gabos ng Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na kunidi pamibi sa kagurang nantan Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan asin pakapatawadan sa itong mga kasalanan. Daron kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan.
Mamibi kita. Kagurangnan, namimibi kami. Pakipanuakan sa imong grasya ang sa mong mga isip. Tanganing kaming nagmimidbid sa pagbareta ka ng hell, kan pagkanitawo ni Kristo sa imong aki. Madara sa kamurawayan nin pagkabuhay liwat, hulikan sa iyang pagtios asin krus. Huli kay Kristong kagurangnan niyamo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Dios, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sa inot na babasahon, sinasabihan kita ni Propeta Mikas, ng hading madatong day mahali sa dakulang banwa, kundi sa sarungsadit na banwa ang Bethlehem. Hinanyugon po niya to ang inot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Mikas. Banwaan in Jerusalem, tipuna an sa imong hukbo, napapalibutan na kita. Sinasalakay ninda ang lider nin Israel, nagsasabi ang kagurangnan, Bethlehem, Ephrata, ika ang pinakasadit na banwa sa Huda, alagad hali sa saimo maluwas para sa sako, ang saro na iyo ang magiging lider nin Israel, na ang ginikanan masusog pa sa mga suanoy na panahon. Kaya papabayaanin kagurangnan sa saindang mga kaiwal, an sa iyang banwaan, sagkod na umabot ang panahon, na ang babae mangaki nin aking lalaki. Dangan ang sa iyang kapwa mga Israelita, na itinapok mabalik sa saindang banwaan nin Israel. Pagdatong niya, papamayuhan niya ang sa iyang banwaan, sa kusog na naghahali sa kagurangnan, asin sa kamurawayan kan ngaranin kagurangnan na sa iyang Diyos. Mamumuhay sa katuninungan ang sa iyang banwaan, hulitaan mga tao sa bilog na daga, magmimidbid kan sa iyang kadakulaan. Ang tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Kagurangnan ipahiling mo sa mo ang sa
Himatea kami, ika na pamayukan sa imong mga karnero. Ika na nakatukaw sa trono sa ibabaw kang mga kerubin. Magpailing ka sa mga tribo ni Efraim, Benjamin, Asin, Manases. Ipailing mo sa imong kusog, asin madya sa pagligtas sa mo. O Diyos ng mga upo, kilingan mo kami. Dumungaw kahali sa langit, asinhil nga kami. At ang manay ning ubasan, ang banwan ay tinanom kan sa imong kamot. Pinatalubo sagpod na pumusok. Alagad suruga, asinatamanan, banwa na pinili mo. Ang nasyon na pinakusog mong gayo, day minangga di ka tatalikdan. Tawi kami nin buhay, asina pudun mi, ang sa imong aral. Sa imong lalagon, asit kaskit kami, makakaligtas. Sa ikaduhang babasahon, minaimbitar sa to na maging andam asin magkinuyog-kuyog, siring kay Jesus, tanganing ang biyaya kang Diyos mapasato, mahalaga ang kapakumbabaan sa pag-ako sa kagurangnan. Hinanyugon po niya to ang ikaduhang babasahon. Pagbasa sa surat sa mga Hebreo. Kaya kan si Kristo magdigdi sa kinaaban, nagsabi siya sa Diyos, mga sakripisyo sa kaatang, dai mo minamaawot alagad inanda mo sa sarong hawak para sa ko. Dai mo nawilihan ang tinutong na atang, nian mga dolot para sa mga kasalan. Kaya nagsabi ako, uya ako, O Diyos, tanganing mag-utob kan sa imong kabutan. Siring sa nasusurat dapit sa ko, sa libro kan katugunan. Enot nagsabi si Kristo, habo ka asin dai mo ikinakaugmaan mga sakripisyo saka mga dolot, o an mga tinutong na atang, asin an mga dolot para sa mga kasalan. Uya ako, O Diyos, tanganing mag-utob kan sa imong kabutan. Kaya hinali ning Diyos ang gabos na daan na atang, saka isinalihid an atang ni Kristo. Huli kan kabutan na iyan, nalinigan kita kan sa tong mga kasaalan, kan idolot ni Kristo ang sa diri niyang hawak,
makasarong beses para sa gabos na panahon. An tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindog po ang gabos sa pagrukyaw kang Santo Ebanghelyo. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan Ebanghelyo susog ki San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kan mga aldaw na ito, si Maria nagduman sa sarong banwaan sa kabubuldan nin Huda. Pagdagos niya sarong ni Zacarias, nagtonggalang siya ki Isabel. Pagkadangog ni Isabel, kan pagtonggalang ni Maria, huminero an aki sa tulak niya. Napano kan Espiritu Santo si Isabel, asin nagtaram nin makusog. Paladan ka sa gabos na babae, asin paladan an aki na dinadaramo sa imong tulak. Siisay ako na pagsungkoon kan ina nin sa kong kagurangnan. Hulita, pakadangog ko kan sa imong pagtaunggalang, huminiro sa kaugmahan an aki sa sakuyang tulak. Paladan ka, na nagtubod kang mauutob ang sinasabi sa imo nin kagurangnan. Marahay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo Kristo. Nasa ikaapat na kitang Domingo kan Adviento. Ultimong Domingo ini bago mag-Christmas. Sa Miyerkules, kung tamaan, narumduman ko, Christmas na. Asin sa panahon ng Adviento, dakul na magayon na mga istorya na dadangugta sa liturhiya kan tataramon. Dakulon na mga magayon na tataramon, mga istoryang nagtataon ng inspirasyon, mga istoryang makangangalas, mga istorya na nagahagad nin pagtubod. Day kita mawara sa direksyon kan Adviento, kumpasain ini. Aram tapasiring ini duman sa pagkamundag ni Kristo.
kung mabalik kita sa inot na Domingo, panahon ini nin pag-andam, maabot na an kagurangnan, marirealisar na ang mga panuga ni Diyos sa sayang banwa ni Israel. Asin kita sinilibrar ta na ito, asin taon-taon, pinagrurumdum ta, sudakulang kaligtasan na ginibo ni Diyos para sa katawuhan. Isisilibrar ta giraray itong panahon na supagkamot kan Diyos, bako sa nang sa tataramon, kundi na ni tao. Naging parte kan kinaban, naging parte kan buhay, kan tao. Nagpamidbid, nagpahayag, nagtukdo. Sabi ko, di kita mawara sa direksyon kung pasahin ini. Natatanamon dag suaki kan Diyos. Tatibaad, naaliw sa na kita pag Christmas, binubuhay ang sa tuyang puso, lalo na kung dumang kita nakatutok sa mga dekorasyon, mga ilaw, kung minsan nasusubran tang isentimentalize. So panahon na nawawaraan na kita duman sa direksyon, yaon kita duman sa mga pagtiripon, outing, parties, what do you call this? Mga reunion, etc. Bako man maraot yan, maugmang spirito, magayon, tagibon tayo sa panahon na ini. Pero, sa direksyon, di kita mawara. Kaya duman sa ikadawang babasahon, pinapagirumdum kita na si Kristo ang magiging tunay na atang, tunay na dulot para sa kapatawaran ng kasalan. Takang enot pa sa istorya kan banwa ni Israel, dai nauugma sa Diyos sa mga dulot na tinutong. Bako ito supisyente. Dai ito nagtataonin kaugmahan. Kundi anhagad kan Diyos, iyo ang konbersyon kan tao. Tandaan ta, napadigdi sa Diyos sa taho ning kadikluman. So kinaban yaon sa kasalan, yaon sa kadikluman, sa rala, sa buhay, sala, sa kamugtakan ninda, sa paglingaw sa Diyos, sa pagtalikod sa Diyos. Kaya pinapagirumdum kita, kaya na sitwasyon, na sa Diyos, sa pagtuga, na di kita papabayaan, na hahawasong kita duman sa kadikluman, sa plano nin kaligtasan, ipinadara sa aki niya, namon dagdigdig. Pagdakula, nagmisyon, nagpasabot, nagtukdo, nagtaonin mga sinyal, manungod sa kahadian kan Diyos, na yusupighandaan kan banwa ni Israel, na subuhay nila pabalik-balik sila sa kasalan, makakalingaw, mabalik sa kasalan, malingaw, mabalik, sagkod sa nabibihag sinda, nagtitiyo sinda, nagiging uripon sinda, sa irarom kan mga kapangyarihan, kan ibang mga kahadian, kan ibang nasyon. Alagad sa Diyos, dahil naguuntok na panuan na maging totoo, maging faithful sa Diyos sa iyang mga panuga. Kaya sa bilog na panahon na ito, nag-aandam para sa pag-abot kan Mesiyas, tas panaga kan Diyos, mapadara nin paratubos. Pero bakong sarong political king, bakong earthly king, bako yan ang pangtubos, bako kapangyarihan na kinabanon, bakong kayamanan, bakong kadunungan kan kinaban, kundi so kadunungan kan Diyos. Kaya kung ining aki ining namundag, nagdakula, asin inatang niya duman sa buhay niya sa krus, ining pinadangog ta sa babasa, sa ikadawang babasahon, gusto sabihin sa nakan, pinapanoan, asin pinanuan ng Diyos ang sayang panuga para sa tuyang kaligtasan. Kaya di kita makalingaw, ngunyan, haranin na kita, sabi ko duman sa Pasko, dinadara na kita duman sa mas haranin ng istorya. Dinadara na kita ngunyan kay Maria. Kaya ngunyan, mas mag-iba kita kay Maria. Makisabay kita sa pagbaklay niya.
Sagkod na mamundag sa Christmas ang pagselebrar ta kaini. Ano ngunyan so nangyari? Nasabi ko na kana, kasugma ako nagmi sa digdi. Manungod kan, apod ka ni. Kan pagkatao ni Santa Maria, magayon ngunyan na po ngunyan, tutukan tangunyan si Santa Maria. Kung ano ang ipinapahiling niya, asin sa inya kita dinadara. Kung mabalik kita duman sa Annunciation, pagkatapos kan mga sinabi, kan mensay kan anghel sa iya, ang sabi duman kan ebanghelyo, pagkatapos ka ini, kan binayaan sa kan anghel, naghidali siya, pasiring duman sa harong ni Zacarias. Tabi bibisitahon niya si Santa Isabel. Taduman sa Annunciation, nasabutan niya, malinaw, pas madali isabuton, nang sabi ka ng hell, dahil imposible sa Diyos. Na sa imong, apod ka ini, sa imong pinsan, nagurang na, baog pa, nasa ika-anom na bulan na, badus na, ito nasabutan niya. Siguro dahil sa iya mismong lugar, sa iya mismong role, sa iyang mga mangyayari sa iya, dahil niya pa nasasabutan kay Maray. Kaya nga ni naghagad siyang eksplanasyon, naghagad siya, natabangan siyang masabutan kung ano ang pigsasabi ka ng hell. Na siya, daragita, daraga, dahil pamankin nangyayari si ni Jose. Mangingilab siya sa kapangyarihan kan Espiritu Santo. Paano mangyayari ini? Kaya pinasabot siya kan anghel na si Gabriel, na nawilihan ka ng Diyos, na ang pabor yaon sa imo, ika magiging ina kan Mesiyas. Siguro dipisilon pa ito iproseso. Kaya ang sabi ni Santa Maria, ano man iyan na sinasabi mo, ano man iyan na kabutan kan Diyos, minsan dahil ko totalmente nasasabutan, mangyari man lugod susog sa mga sinasabi mo. Kaya magayon na pag-arugan si Santa Maria. Dito man masabutan ang buhay. Ano man ang nangyayari sa imo ngunyan? Ano man ang kamugtakan ngunyan kan panahon? Kagurang nanday may nasasabutan. Pero arame, kung ano ang gusto mo, sige mangyari lugod. Maging bukas lugod kami sa imong plano. That is Mary. That is the spirit of Mary. Bukas sa plano kan Diyos. Bukas na akoon ang kagustuhan kan Diyos. Naday kita madaog kan panahon na ini. Naday kita madisganar ano man na sitwasyon. Naday kita magbaya sa Diyos. Kundi ipangaptanta ang tataramon ang panuga kan Diyos, tan Diyos na ini, totoo sa iyang mga tataramon, pinapanuan niya ang sa iyang mga tataramon. Iyan si Santa Maria, nagsarig sa tataramon kan Diyos. Kaya pagkatapos ka ito, mahilig tatulos kung anong klaseng tao si Santa Maria. Sensitibo siya sa pangangaipukan iba. Aram niya, nangunyan badus na si Santa Isabel. Magsala-sala si Santa Isabel, dahil niya pa aram na badus na siya. Pero Santa Maria, aram na. Kaya gusto niya magduman. Gusto niya, bako sa nang bisitahon, kundi tabangan so kamugtakan ni Santa Isabel. Na sa kagurangan na ito, gurang na. Siyempre maluyan sa paghiro-hiro, badus pa. Paano ang paghiro-hiro niya? Paano ang buhay niya? Kung sindasan na ni Zacarias, si Zacarias gurang naman. Pero yaon yan sa isip ni Santa Maria, maduman ako tapag sisirbihan ko si Isabel. Sensitibo siya. Dahali sa mensay kan Diyos, pinasabot siya. Iyon ang kamugtakan sa imong pinsan. Hali sa iya, sa iyang pagkamot, sa iyang paghinguwa, pagmaot na makatabang, nagduman siya. Kaya magayon man iyan tungkusan in aspeto kan ebanghelyo. Maging sensitibo kita sa mga pangaipukan iba. Magiging bukas kita na kita rumdumon ta sinusugo kita pero may igwang sitwasyon sa satuyang atubang na sisimbagon
na nangangaiponin kasimbagan ta, na makapaglingkod kita, makatao kita kan sa tuyang partisipasyon o tabang sa satuyang kapwa. Arog ki Santa Maria, nagduman siya. Bako tanganing umawon siya ni Santa Isabel. Dahil man yan sa isip niya. Ang pag-isip niya sana na makatabang ki Santa Isabel. Alagad, kan pag-abot duman ni Santa Maria, nadangog ni Santa Isabel sa iyang tingog. Napanaw si Santa Isabel kan spirito. Asin ang spiritong ito, tinawan siya nin kakayahan na maging maugma. So aki niya si San Juan na pigbabados niya pa sana, naghiro, naglukso sa sayang tulak sa kaugmahan. Digdi importante giraray ining punto na ang tao nagiging maugma kung namimidbid niya ang presensya kan Diyos. Ang tunay na kaugmahan, yaon dara kan Diyos. Dinadara sa satuya. Pero kay Puhan, mamidbidan ta, mamatian ta, mahiling ta ang presensya kan Diyos. Kaya kung di kitang kaulangan, namamati tayo na presensya na iyan. Daradara ni Santa Maria ang nagtaonin kausa sa kaugmahan kan aki sa tulak ni Santa Isabel asin ki Santa Isabel iyo su presensya kan kagurangnan na yaon man sa tulak ni Santa Maria. Kaya sa inta pigahanap ang kaugmahan, tibaan na sasala kita ang tunay na kaugmahan yaon sa Diyos, yaon sa pagbidbid sa Diyos, yaon sa pagsarig sa Diyos. Ang tunay na kaugmahan iyo ang pagbabago. Nabago si Santa Isabel sa presensya kan Espiritu. Binago siya kan Espiritu, kaya igo siyang kapasidad na maging maugma. Kaya nga ni, igong pangapunan sa tuyat nin pagbago, pag-andam. Gusto kan Diyos na makapagbago kita, makapagbukas kita, tanganing maakot ka sa iyang presensya. Asin ining sa iyang presensya, magdaranin tunay na kaugmahan. Kaya bako sa kwarta ang kaugmahan, bako sa ambisyon, bako sa kapangyarihan, bako sa panglamang, bako sa maray na imahen, bako dyan sa sadiri mo, bako sa plano mo, kundi sa Diyos ang kaugmahan. Kaya ang taong totoong magtaram na mangyari lugod, susog sa imong tataramon, ang taong totoong magbidbid kan presensya kan Diyos, yaon dyan ang kaugmahan. Ngunyan, mahiling ta, giraray digdi sa Ebanghelyo. Sabi ni Santa Isabel, paladan ka ta nagtubod ka. Sabi ki Santa Maria, paladan ka ta nagtubod ka. Bakong arog kan sa kuyang agom, uyan o pula, dahil nakakataram si Zacarias. Takan dinarakan mensahe ka ng hell ki Zacarias na si Santa Isabel, magbabados. Sabi ni Zacarias, ano yan ang mensahe mo? Gurang ng agum ko? Gurang na kami? Paano magbabados yan? Tawan mo ako kiprueba. Si Santa Maria, iba. Parehas, imposible ang mangyayari. Pero si Santa Maria nagtubod. Paano ini mangyayari? Pasabuta daw tabi ako. Dahil siya naghanap kiprueba. Pruebahan mo ang tataramon mo. Kung totoo yan, anong prueba mo? Dahil si Santa Maria, sabi niya, pwedeng pasabuton mo ako? Tabangi daw ako makasabot. Bakong iyo daw iyan ang pinakamagayon na ugali sa atubang din mahal na Diyos. Kung dipisil ang buhay, kung garo imposible yun magpadago sa buhay, kung dipisilon akon ang mga pangyayari, kung ano man ang kamugtakan ta, bako daw magayon na sabihin sa Diyos, kagurang nang tabangi man daw ako. Tabangi akong masabutan ko ini. Tabangi akong papaknuhon ko ini. Tabangi ako kung paano ako malakaw sa kinaban na ini. Tabangi ako kung aanuhon ko ang buhay na ini. Tabangi ako kung paano ako mabuhay. Tabangan mo ako kung ano ang tamang simbag sa mga sitwasyon. Tauhan mo ako nin kadunungan, nin pakasabot. Arog ki Santa Maria, arog kaan. Naghagad sa nintabang. Asin sa katapusan kan sitwasyon na yan, pwede kitang magtaram sa rin ki Santa Maria. Sa pagtubod, sige na kagurangnan. Ano man ang kagustuhan mo, sige, mangyari man lugod. Kung ano ang kabutan mo, bako susa ko yung kabutan, kundi susa imong kabutan. Iyo yan ang pag-aarugan kay Santa Maria.
Ay agadon ta giraray sa padagos na pamibi ni Santa Maria na ining pagkamundag ni Kristo. Bako sa nang dakulang sentimento magtalubo sa tuya kundi igwang kahagadan. It's demanding from us a conversion na maging siring kita kay Santa Maria, maging siring kita kay Santa Isabel. Nan katapos-tapusi ka ni, dahil tapagwaraon, igwang demand, igwang kahagadan ang pagkamundag ni Kristo. Inaapod kita, tandaan tayaong kita sa kadikluman, gusto kitang hawason sa kadikluman na iyan. Nagahagad din pagbabago sa satuya. Ang pagbabago sa pagsalida kan isip, pagsalida kan pagsabot, pagsalida kan sa imong pwedeng mga apod ka ni, dapat i-refine na mga pagsabot. So pagbago kan buhay, iyo yan. Kaipuhan ta magbago, so sa parte ta, so kooperasyon ta, tanganing so daradarang grasya kan Diyos, maako ta. Mahimo marealisar, so kabutan kan Diyos sa imo na ika makaligtas. Lugod, magtao ni sa tuyanin ko man, urog na haranina ang Pasko, ipagselebrar tayo ng dakulao na grasya ang pagkamundag ni Kristo, iyo ang pagkamot kan Diyos. Matindog kita sa pagpamibi ng Banuan. Mga tugang, ang Diyos uya sa to, siring ki Maria, mamibi kita na pano nin pagsarig asin pagtubod sa Diyos. Bukas ang mga kamot sa pamibi kita masabi, kagurangnan hinanyuga kami. Kagurangnan hinanyuga kami. Ang simbahan magtao permi kang pangangaipo, pastoral para sa gabos na tao na nagbabaklay sa kinaban, mamibi kita. Na ang mensahe kang Pasko maka-inspirar sa gabos na hanapon ang tunay na katuninungan asin pagkamuot, mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Ipamibi niya to, ito mga tugang niya to na nasa kahurasaan. Mamatian manlugod ninda ang pagkamuot kan Diyos sa paagi kang pagkamuot kan sa indang kapwa. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Kita gabos na nagkakatiripon digdingon yan, na sa satong pag-andam sa Pasko, kang pagkamundag magtao sa to ning bagong buhay kaiba si Kristo. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Ipamibi man niya to ang mga intensyon kay ning Santa Misa, siring man ang sa tuyang mga kahagadan. Mamibi kita. Kagurangnan hinanyuga kami. Ama, siring ki Maria, sa mong itinataw ang bilog ming puso asin kalag sa imo. Ika nauya permisa mo, mamatian man lugod niya mo ang mga kasimbagan kan sa mong mga pamibi. Inihinahagad niya mo sa ngaran ni Jesucristo sa imong aki sa mong kagurangnan. Amen. Love you.
Mabibi ka mo mga tugang danan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod kan Dios amang makakamhan. Akon manlugod kang kagurangnan, ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kang bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, ang mga atang sa ibabaw kan sa imong altar, pabanalon lugod, kaining espiritu, na sa kabagsikan niya nagpano kan pupunan ni Santa Maria, huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas na danay asin minsan sain magpasalamat kami sa imo kagurangnan banal nama Dios na makakamanaday kasagoran huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Ihinarubay siya sa hula kan gabos na propeta. Dinara sa tulak kang inang virhen sa day masabing pagkamot. Ipinahayag ni Juan ang sa iyang pag-abot asin itinukdo kan sa yauna. Ipinapasabong niya sa mo na maugmang mag-andam para sa misteryo kan sa iyang pagkamundag tanganing maabtan kaming nagpupuka sa pamibi asin nag-uugma sa iyang kaumawan. Kaya kay bakan mga angeles asin arkangeles, kay bakan mga tronos asin dominasyones, asin kay bakan gabos na langit no nahukbo, nagawit kami kan himno kan sa imong kamurawayan ding tapos na nagsasabi. Kagurangnan, ikananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ang bon kan sa imong espiritu tanganing para sa mo, maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na sa Jesucristo. Kan siya, sa rugaring niyang bot, pinasuliban sa konsapasyon. Nagkwa siya nin tinapay, asin pagpasalamat, binak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi. Mag-ako ka mo gabos, asin magkakan ka ini. Ta ini ang sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Sirigman pakapamanggi, pagwaman yan in kalis sa singiraray, pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako ka mo gabos, asin maginom kay ni. Tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, na papabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagurumdom sa ko.
Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrorumdom kan sayang pagkagadasin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamot kay bakad sa mong Papa si Francisco, asin kan sa mong Bispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, at sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asin da sa liwanag kan sa imong lalogon. Kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyong esposo, kan mga banal na apostoles sa sigabos na santos na kintupa, nakapagayagayas sa imo, magkanig maging keras, kambuhay na dahing kasagkoran, mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siringman, huli sa aki mong sa Jesucristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo, Diyos amang makakamhan, kasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan na sin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natukduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod kan Diyos no na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo na yaon ka sa langit, mapanalon ang ngaran mo, magdatong ang kaharian mo, mangyari ang buot mo sa dagat, siring sa langit. At sa mong kakanong sa aruang-dan, itaon mo sa muyaon-yan. Sa muyaon-yan, asin pagawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hare kami pagdarahas sa sugod, kundi agawa kami sa maraon. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa maldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaharap. Maging dani na taling ka sa kasalan na sinmanligtas. Sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglama sin paglatong, kan sa mong paraligtas na sa Jesucristo. Ulita sa imuan, sa mga
Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imo mga apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo. Ang sa kong katuninongan itinataw ko sa indo. Hare paghilinga, ang sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoa, na siya mapatuninong asin magkaburunyog susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay sa naghahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinaraohan kamo nin katuninongan. Peace. Uya ang kordero kan Dios. Uya ang nagpapara kan makasalan kan kinaban. Paladan ang mga inapod sa pamanggi kan kordero. Kagurangnan, bako ako maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag, mauumayan. Magero ka sa
Matindog na. Mamibi kita. Diyos na makakamhan, namimibi kami, mantang nabasog kami kan panuga, kandeng sagkod na pagtubos, na kun gurano naghaharani an aldaw, kan nakakaligtas na fiesta, siring man kaludok, an na nagtatalubok kami sa maninigong pagselebrar, kan misteryo, kan pagkamundag, kan sa imong aki. Siya na nabubuhay sa naghahari sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matuko po. Magkakaigwa po kita ng ikaduwang kolekta para sa tada. Mga paisi, inot. Pinapagirumdum po ang gabos na imantiner ang kalinigan kan sa tong simbahan. Day po ipagwalat ang mga botelya, patos nin pagkakan, asin iba pa. Ang basura itapok sa basurahan, bako sa simbahan. Igwa po nin mga basurahan dyan sa luwas kang simbahan. Ikaduwa, magkakaigwa po kita ni sakramento ng pagbunyag sa maabot na Disyembre 25, 2024, alas 11 nin aga. Magpasiring na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya para sa pagpalista. Darahon bilang requirement sa ang Xerox copy kang birth certificate kang aki. Ikatulo, sa maabot na Disyembre 29, 2024, iyo ang kapiyastahan kan Sagrada Familia. Magkakaigwa po ng renewal of vows para sa mga celebrar ng silver as in golden anniversaries kan sa indang kasal. Subuot makisumaro sa selebrasyon na ini, magpalista na lang po sa opisina kan sa tuyang parokya. Ikaapat, what entrance examination for full scholarship in Sisters of Mary School, Boys Town and Girls Town, Cavite. January 11, 2025, 8 a.m. Sain po sa St. Gregory the Great Cathedral, Paris. Grade 6 pupils whose family income is less than 7,000. Ang dadarahon po, photocopy of PSA birth certificate as in report card. Para po sa inquiries, mag-upload na lang po sa 0951-061-4031 kay Sister Pinky Salim. May gusto pong makiulay sa Satuya, hali sa Missionary Sisters of the World. Good morning po. Ako po si Sister Judith hali sa Missionary Sisters Servants of the World. Ngunyan po hinahagad mi ang sa indong pakisumaraw para sa samuyang misyon na ebanghelisasyon. Tabangi kaming madara ang tataramo ng Diyos sa indong harong sa paagi kaining bagong mission magazine. Igwa ining manlain-lain na artikulong makatatabang sa paglago kan pagtubod sa indong pamilya. Halimbawa po, igwa kaming artikulo para sa mga biyenan. Paano mas mapakararahay ang sa indong gampanin sa sarong-harong? Para sa mga jóvenes, pirmi baga kitang nagahagad nin hararom na kaugmahan. Alagad minsan pigahanap niya to ini sa mga maling bagay. Halimbawa ang alak, ngunya na maabot ang Pasko asin bagong taon, yaon dyan ang alak. Pero kung minsan nawawara sa balanse, igwa kaming artikulo para kaiyan. Para man sa mag-agom, paano mapapatibay ang sa indong relasyon? What are the keys for a happy marriage? Igwa man kaming artikulo. Sa likudan, igwang comics para sa mga aki, nganing sinda makaukod din kintataramon nin Diyos. Ang Samuyang Magazine, igwang donasyon, 60 pesos. Maaari din po ninyo ining gibuhon na regalo para sa mga kapwa o sa inyong kapamilya. Yaong kami sa luwas kan simbahan pagkatapos kan misa. Maraming salamat po. Thank you po, Father. So, mga tugang suportanta ang mission kaining mga madre, ang pagbalangibog kan tataramon. Dakulang bagay, di sa ng kantidad, bako man nga ni, kundi donasyon, tabang ta sa indang trabaho, sa padagos na pagdara, kan tataramon kan Diyos sa laong kan familia.
Kaya kung igwaman sa nakamong sobrang daradara, magbarakal po kamo kan magasinta, nakulang tabang ngayon sa kaaraman, sa pagmanihar kung paano kita maging tunay na kristyanong pamilya. Matindog na po kita para sa sulim ng bendisyon. Ang kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu. minat magduko sa pagbendisyon. Minatubod kamo nan aki nin Dios nakisumaro sa satuya kay itong panahon. Linalaom nindo ang sayang pagbalik giraray. Ang sayang pagdatong magdara sa indo kan ilaw nin sayang kabanalan. Asin iligtas kamo huli kan sa iyang bendisyon. Amen. Parigunon kamo nin Dios sa pagtubod. Paugmahon sa paglaom. Asin daay pagpauntukon sa pagkamot sa gabos naldaw nin sa indong buhay. Amen. Mogma kamo naan sa tuyang paratubos napadigdi sa satuya siring sa sarong tawo. Sa sayang pagbalik sa kamurawayan, balsa niya kamo nin buhay na daing kasagkoran. Amen. Bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan, Ama asin Aki, patin Espiritu Santo, Amen. lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Sa pangukyokan, baretang marhan, anhaden, langit manatomunyan, maugmaan, katawohan, katubos suyana, sa pagligtas sa sato.